pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon. Mainit ngunyan. Pano man tabi nin ganap mga mayor na pangyayari duman sa level nasyonal. Partikular sa Senado and may ongoing man ngunyan na mainit na istorya sa Kongreso. Taon-taon sa tuya yan naaaramon. Bicol Target na tabi, minasaludar sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na nalampasan ta na naman o kaya madali ta ng malampasan. Ang kaaldawon, igwa na ning resulta sumaghapon niya tong pagtrabaho, paghingo ha, sakripisyo, diskarte asin iba pa. Sa paagian kan padagos na panarig asin pakikimaherak ipasalamat sa mahal na amang Diyos. Urog na po itong sumangayaon dyan sa lugar na igwa pa ning natatadang binagsak na abo. Sa Ginubatan, Kamalig area, Ligaw, igwa man nagkapira. Mga nasa evacuation centers. Programa ng Bicol Target naglalaom na igwa po kitang para antabay lamang dyan na masabay sagkod alas 5 an hapon. Magiging katabang tadyan ang satuyang mga pag-iriba sa luwas ang Mega Force Patrol. Sa pangingenot kan sa muyang chief reporter ang sakuyang kumpadre Jimmy Nasalita, Al Armario Padingal, Pading Jomar Bien First District, Joshua Bino, si Angel Mustaza, azin si Karen Ala, Manibela si Henry Mata. Sa Master Control ang kaparter kungunyan, Tatanems Flora. Sa newsroom, yaon dyan ang Tres Marias, Ma'am siya, si Jen, si Nicole, si Jimos, sindan minatarabang-tabang kan pagsumada istorya lokal, national, international. Sa supervision kan samuyang matindi, News Director Mardila. May broadcast man kita sa internet, worldwide, netwide, DCGB News Online, Facebook, YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Yaon dyan, Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Nulamang tabi, paramdam daw. Diyan mga taga sentro kan Legazpi, lamang. Diyan sa likod kan Divine. Sa Elevans, diyan sa ptahean kan Elevans. Pay na hapon tabi. Bueno, bago kita sa na Migong King Reginaldo, maray na hapon tabi. Salamat for being there. Salamat tabi. Migong King Reginaldo. Yan. Sana po igwa pa dyanin maparamdam lamang na parahinan yung niya to digdi sa programang Bicol Target. Diyan tabi dyan sa newsroom, makisuyo lang what's happening dyan sa na may bigla matindi ang mga pangyayari ngunyan sa tuyang nasyon. Igwanin mga mayor na insidente sa liderato kan Senado. And this happened matapos na pinuna naman kan plenaryo duman sa Kongreso ang pagburutuhan sa impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Sa Senado, nagsalida ning liderato. And then nag-aparisir si Senador Bato de la Rosa. Yaon na tabi. Makubra na kan sweldo. Sige daw, dyan kita sa newsroom, maguro istorya kita. Ma'am Jen, maray na hapon, what's the very latest dyan ngunyan? Good afternoon, Sir Pio. Okay, sa ngunyan nagkapadagos ang deliberasyon sa Kamara sa impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte. Mantag kang kasabago, Sir Pio, si
ang bagong Senate President baga na si Senador Alan Peter Cayetano nakasumpa naman matapos nga ni na magmosyon ang minorya o 13 senador na ideklarang bakante ang posisyon sa Senado. Dangugunta siguro kay Jerome Martinez, Sir Pio, Oho. yung nangyari kasubagong deklarasyon. Sige daw. Kung okay na ang kwan diyan. Kung dai, sige na tabi. So pag parang flashback So ini. 13 votes for Senator Alan Peter Cayetano and 9 votes for Senator Tito Soto and 2 abstention. Senator Cayetano is hereby elected as the new Senate President. Yes, so yan Sir Pio. And after that, nagpahayag ng mensahe si Soto na ang pagtangka sa iya, posible daw po na connected sa impeachment proceedings ngunyan kay Oho. Vice President Sara Duterte. And nung before pa man mangyari iyan, si Senador Alan Peter Cayetano nag-confirmar man na presente sa Senado si Senador Bato de la Rosa para mag-atindir ng plenary session. And kakabutuan lang din ngunyan ng impormasyon, si Senador Lauren Legalda naman, Sir Pio, ang bagong elected na Senate President pro tempore pakatapos lang or shortly after kang leadership position sa upper chamber. Yun. Di ang nangyari, matipid man so simbag ni dating Senate President Tito Soto. Yes, opo. Na dai talaga man marilikaya na posibleng ini power play man sa ining nag-adang-adang na impeachment trial nangunyan nga ni duman sa Congress nagkakaigwaning deliberasyon sa plenaryo. Now 13 so nagboto a pabor kay Cayetano, now Senate President Cayetano, and then siyam kay Soto, and then igwaning pirang nag-abstain ito. Duwa yung abstention, Sir Pio. Oho, di ngunyan, ano ang nagbubuto dyan na informasyon if ever may nakuha? Ano ang treseng ini, including the Senate President, may mga political inclinations baga. It cannot be denied na ining si Senate President Alan Peter Cayetano, running tandem iyan ni kunya ni kumbaga ni dating Presidente Duterte, digong na Duterte. Oho. So, igo man agad pwedeng na itaman mali kaya na igoning konotasyon yan sa impeachment. But, on the other side of the coin, maray manayaon si Alan Peter Cayetano baga Ma'am Jenta. Okay. Abogado lamang iyan. Abogado na igonin pagkaaram sa lay na mas hararom bako man sa paglemenos kay dating Senate President Tito Soto, pero mas hararom ang kaaraman ni Senate President Alan Peter Cayetano ngunyan. Okay po, yan Sir tabi. Pio. So that's the very latest. Now dumang kita kay Bato de la Rosa, ni latest info na nagbuto kung ano ang nagtulak digdi kay Bato da mag-aparisir ngunyan all of a sudden kaso nakaagi bagang aldaw nagpahayag si Secretary Remulla kan DILG na yaon ngayon sa Davao. Luminuwas ngunyan and igo bagang nakapendyente sa iya na parang ano ba yun, mandamiento de arresto yung CIDG. Yes, Sir Pio, kang kasubago, sinerbihan ini si sinerbihan ini si Bato de la Rosa ni sa Pasay City ni Sobina. Pero dahil siya duman na abutan, ang naabutan kang pulisya yung caretaker and pigisabi digdi ni De La Rosa na dahil pa man siya niresibi, gusto niya lang maging presente ngunyan digdi sa Senate plenary session para personalmente magpahiling and linawon Sir Pio ang mga nagbutwang issue sa iya. So upon his arrival kanina, sabi niya, aligadong yung agent kang National Bureau Investigation, pigulang ko ta siya na makalaog sa session hall. Alagad, nagpirit siyang makalaog, malangan ni Sir Pio, so wala ata ining kamot niya ang medyo nalugadan, tigbulong, dahilan ta pigasabi na hinaras da po siya kasarong agent kang NBI. So, ngunyan, yaon siya ngunyan sa Senate plenary para po mag-atindir kay iningani. Now, bako man pala warat o arrest so
Yaon diyan ay Subpina. pinaluwas kundi subpina para Yes kay Bato duman sa kaso man sa war on drugs ba? Opo, yes. Yes, Sir P. Oho, bako Opo. pa man namandam yan to the arresto. Hindi pa naman po. Yan. Ngunyan, hinarang siya kan NBI sa ano daw na rason sa paglaog niya dumangkunta na sa sa plenaryo kan Senado. Dahil man inunambitan kan NBI kung igwan ang nagbutwa. Sir Pio, dai pa man nagtataoning pakayag ang NBI kung ano ang naging rason ninda kung natatig lang si Bato de la Rosa. Mhm. Okay. Then itong sunahilig ta kasubago sa screens na live feed may nalugadan palan su braso ni Bato kaya pinag-atinderan kan Senate physician. Yes, Roger po. Yes, Sir Pio. O anong parte kan wala utoong braso ba yon? Wala apig sabi di Sir Pio wala, pero so far bako man kumbaga diit man lang po Sir Pio. So nagkapisikalan. Opo. Now, how did Bato de la Rosa voted duman sa pagregudon sa Senado? Anong kuan niya? May lista na kita diyan kan mga nagboto a pabor kay Cayetano. So far para hanap kita Sir Pio wara pa sa national na tigpapaluwas kang mga listahan kung sisay po itong nagbotong pabor as in sisay po so nag-abstain and sisay so nagboto duman kay Soto. And gunya nahihiling ta na nagapadagos ang pagtaoning mensahe ni Cayetano para po sa Senado. And ngunyan, Sir Pio, mantang nagkakaigwa man ning pagbotohan duman, yaon ngunyan digdi si House Justice Committee Chairperson Jervilia Luistro. Inggan niya rin niya yung mga miyembro kang Kamara na magbotong pabor sa Committee Report number 261 as in House Resolution number 989 para sa kasong impeachment ni Vice President Sara Duterte yung niya nahapon. So kaipuhan da Sir Pio makakuaning da mababa sa 106 votes o katumbas ning 1/3 na mga miyembro kang Kamara para maipasa sa Senado ang impeachment case laban kay Duterte. Is there a way na madangog ta halo yan sa newsroom? Primero si Senate President parte lang si Senate President ko niyan abogado Alan Peter Cayetano. Then mababa kita sa Kongreso. Opo. Tibaan lamang. Ilingon ta Sir Pio kung kaya mailaog ni na kang sa tuyang technical Sige sina daw. Kuya Nels. Yan. Dispose or This is Senate President Alan withdraw Peter muna. Alan Cayetano. Peter, Sige. yes. Mr. President, I withdraw my previous motion. So since the motion is withdrawn, Senator Pia. Yes. I think this is what the Senate President had in mind in any case. Let me just put on record, I think Senator Bato will also welcome this. Before removing anyone who is not involved, we have to determine who is involved and who is not involved. Obviously, I think that's quite obvious, but to be clear with the instructions of the Senate President, everybody here should be dealt with because they are here for a reason. We need to hear from them. They should give their testimony kung bakit sila nandito, sino ang nagpapunta sa kanila dito, ano ang instructions sa kanila, kahit tumayo lang sila dito, we want to know, why are they here? So, just to be clear, I'm pretty sure that is what the Senate President meant, but perhaps we can instruct our legal team very carefully bago pa alisin. Pati yung identification nila, yung official identification nila, baka may mag-missing in action dyan. We just want to be clear that everyone who even witnessed, even if they were just a witness, we would want to have access to them, Mr. President. Thank you. Let me clarify. If the committees themselves can hold in direct or indirect contempt unruly guest, may they be witnesses, may they be our employees or whatsoever, basta't non-members ng Senate, lalo na pwedeng mag-direct or indirect contempt dito sa Senado. But we are dealing with two separate things, whether what they did was contemptuous, and then secondly, whether there was a criminal offense committed within our premises in front of our faces that gives us the right for an arrest and ask the DOJ for an inquest. That is why I think the Sergeant-at-Arms took our instructions a while ago not only to view the video but to conduct an immediate investigation. Maybe we can have a 2-minute suspension and consult with the
Sergeant of Arms kung nasaan na yung investigation nila. Before we ask anyone to leave the Senate. Tama si Senator Bato at Senator Pia. Iyan, Baka tabi, palisin natin ba? ipaki-fade Baka na naman sila tabi yung- Tata Nems and Jerome ano. So, Jen, ano itong pipa-investigaran? Nagkaigo ba dumaning parang unruly na mga nag-attendir kan ining mayor na rigudunaan, major breaking news sa Senado? Kang kasubago, Sir Pio, may nagbutwang impormasyon na may kudeta daa po, pero piglino po kang ano man na wara man daa, Sir Pio. And ang sabi kaya kay ni Senador Alan Peter Cayetano sa iyang ano na ang Senado man daa, Sir Pio, is also on trial ngunyan matapos siyang formal na magtukaw bilang bagong Senate President. Aha. Sa iya po bagang acceptance speech, sabi ni Cayetano na ang pagsalida kang liderato sa Senado baka uman may kinaaraman sa impeachment trial. So gusto niya po ito iklarado kasi pigasabi po duman ni Soto na ang nangyaring pagsalida may kinaaraman da po sa impeachment trial. Mhm. So itong mga pig-refer naman na pwede i-contempt o ipa-arrestar, i-inquest, mga ano ito tabi, Jen? Sa ngunyan, Sir Pio, i-double check ta kung ano po itong mga for trial. Pero sa ngunyan, bantay sarado ang gate kang Senado Yan. matapos na ipairarom sa total lockdown. Yan. Nag-total lockdown ngunyan ang Senado sa taho kang tensyon, lalo na sa pag-abot ni Senador Bato de la Rosa. And sa pagpapatalsik kay Soto and ang pagsalida man, ang pagtukaw man ni Alan Peter Cayetano bilang Senate President. So that's one breaking news again, national. Yes, po. Lockdown, totalmente ang Senado. Yes, Sir Daing Pio. nakakalaog, daing nakakaluwas. Roger, opo. So bako ining basta-basta, we will follow this up very closely, ang baretang nasyonal na ini. So lockdown ngayon ng Senado, ha? Yes po. Oh, no one is being permitted to go in and to go out. Oh, Tama yan, po. nako. Sa rigudo na ini, tabi ha. Nag-aparisir si De La Rosa, nagkaigwaning salida liderato, lockdown ang Senado, igwaning mga gustong ipa-arrestar o pakasuhan, enot na mga official act, kasabay duman sa official act ni Senate President Attorney Alan Peter Cayetano, may pipa-imbestigaran baga sa DOJ tulos. Okay. Now, yaon tabi digdi Jen pa pinagasalamat man kay Nicole na Angloriani, iniso pinaghahanap ta hali dyan sa indo sa newsroom. So mga nagboto nin pabor kay Senador Alan Peter alburo ko na tabi Jen ha. Go ahead. Siyempre sutugang niya si Pia, Senadora Pia, Senadora Loren na iyon nangunyan ang Senate Pro Tempore, si Senadora Camille Villar, Senador Mark Villar, Senador Bongo, Senador Robin Padilla, Senador Jinggoy Estrada, Senador Rodante Marcoleta, Senador Ronald Bato de la Rosa, Senadora Amy Marcos, Senador Joel Villanueva, and Senador Francis Chis Escudero. Now, if we will analyze, kadaklan digdi talaga identified sa mga Duterte. I don't know kung ining si Senador Joel Villanueva, day ako masyadong nakukuluran pa. So, it's public knowledge na puro ini grupo Duterte. And pending man, nag-adag man sa impeachment proceedings. Now, so, mga so sa ibong man ito, siyempre, si Senador Tito Soto, no iyan. And si Senador Ping Lacson, Senador Abogado Kiko Pangilinan, Senador Bam Aquino, Senador Erwin Tulfo, Senador Rafi Tulfo, Senador Riza Ontiveros, Senador Win Gatchalian, asin Senador Lito Lapid, mantang nag-abstain si Senador Mig Zubir, asin si Senador J.V. Ejercito. So yan ang complexion on the political side of it, tabi dyan. So yan ang mga sitwasyon dyan. Baba kita sa sa Kongreso, what's happening na duman? Kaso bago sabi mo, nag-encourage si Congressman Jervil Luistro, ining chairperson ng Committee on Committee on Justice sa House. After that, ano nang nangyari? Igwa na bang burutuhan? Igwa pang mga preliminary discussions tabi over? Sa ngunyan, Sir Pio, continue pa po ang discussion, pero handa naman yung House na mag-receive ng votes, and sa ngunyan, pigahalat na sana po ini sa ngunyan.
Oho. So can we have a live feed also sa Congress? Ano ta ma-action ko niyan sa national gun mo naka-lockdown ang Senado niyan. Total lockdown na and then sa Congress ini ang pinag-abangan. So makondo kita ning date mahugot kita. Ta ini tayo maboroto na Your no. Honor. Yan. Will the So, iba pang mga confirm preliminary that the deliberations. Madriaga supplemental affidavit dated April 11, Annex W of the articles, was executed 26 days after the filing of the respondent's answer. Nonetheless, Mr. Speaker, following the test of relevance, Mr. Madriaga is alleging the delivery of the confidential fund to the identified locations in his supplemental affidavit. This statement, Mr. Speaker, distinguished colleagues, is of course relevant to the allegation of misuse of confidential fund. And therefore, this should be considered in the determination of probable cause as the same is expressly allowed under paragraph 2, section 7 of the rules of impeachment. Mr. Speaker, the supplemental affidavit is Bako ining basta-basta, this is the very first time na pinag-lockdown ang Senado. Ano? Apera kay itong so COVID. Pero ngunya naka-lockdown because of political tension. Diyan po sa Senado and sa House, o yan naman po, nagde-deliberate na kaitong so report ka na Justice Committee and then mga noarin magburutuhan. Ang hilikokan mag-aga iyan ngunyan na burutuhan kung, and then pagkatapos kan, itatransmit na yan po sa Senado. Okay ang linya kan sa tuyang tropa, mahagad kitang dispensa as in ilalaog ta ang tropa ano at ininutan na yan dahil pwedeng dahil yan madangukan mga namamanuan. Very very historic and very very pressing na istorya diyan sa lado nasyonal. Si Chief Jimmy Aramon Taman ang mga nagbuburok-budok na bareta sa lado lokal. Chief Jimmy, thanks for waiting tabi, kumpadre. Go ahead. Yes, salamat tabi pa di. Maray na hapon sa mga dagdag niya itong bareta. Brand new pa lang ang tinampo digdi sa barangay sa Lugana, sin barangay Kabangan Kamalig pa di. Kaninot, igwanin mga reaksyon na okay pa ang tinampo kung nihilingon physicalmente. Dahil pa man ki mga crack o pagbatak, alagad binurubugti anay ni natugbukon, parte kan proyektong reblocking kan DPWH. Sa ngunya, nagpipinsar ang publiko, the best na ang kalidad kay nita bago nga ning simento ang tinampo. Ang makalibong sa kunata, tigkurudal-kudal na naman pare ang tinampo o kausanin kaulangan sa trapiko. Ang tigigibo, tigtatapingan.
Pero ang term kay ni sa DPWH scaling. Nya. Iyo anday masabutan kan mga tao na pigrara mo sa ninpurong semento an ibabaw kan tinampo. Okay. Kulang hapot ano ang gustong sabihin na tatapig pupurong semento an surface kan tinampo mantang maski bako engineer nagsasabi na kung an bagong konkreto na tinampo tatapingan si semento ninpurong semento sa ibabaw dahil man ini matagalan kama urublas man sa nainay kung saan may paliwanag ka na 2nd District DPWH basado sa pag-augid kan DCGB News kay Mayor Calibaldo DPWH District Engineering District dapat na magpaliwanag sa kunata nangyayari na naman ang sitwasyon na ini sa mga tinampo digdi sa Kabangan, sa Lugan, Kamalig, Albay. Kumpadreng Jimmy Chief, gura no kalaba o akan an section na nagkakaigo ng scaling, is it the whole project or nagkakapirang portion ng tabi, kumpadre? Putol-putol tabi pa di section by section. Bako man durugtungan. Biro bakong sukagabsan, bakong kagabsan. O man sukagabsan tabi pa di. Correct. Pero Sige. durug-durug to ay putol-putol. An alaba ini, tamala igwanin na tinudal-kudal sa Kabangan, may tinudal-kudal digdi sa barangay sa Lugan. Iyo yan natatapig kudal-kudal na naman ini asin pigsiseremento sa ibabaw. Roger, sige. Ang tabi pa din sa ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, sa istorya hali dyan sa luwas. Bago kita magpasiring kay Angel, hagad nung kung unaan nagkapirang minuto man, Angel, arog pa na kayo iyan. Ining cycle nin istorya nin pagbabarakbakan semento tatanems, paulit-ulit na po yan, pag-igwan nin sinemento na tinampo, igwa talaga ning portion yan, nakahuron takaan sa rong civil engineer. Si Engineer Mer Ligaspi. Sa primero bagang kunyan, paghiling tama, konkludan tao, ay, binaroga sa trabaho. Nagkorupsyon, ampaw. Tama, hiling talaga, nag-scaling. Now, ang sabi ni Engineer Mer Ligaspi, kaya ngaya binugtak sa lay, may probisyon na ang kontraktor igwa pa ning obligasyon under the warranty period na kurihiran ang mga arog ka na nagbubutwa na daiman iyan tabi tatanems tituyo most of the time. Talagang paminsan medyo na-overlook, sumixklada daa kan tinampo. Ta iba-ibaan an sitwasyon kan kada section ka iyan, so igwaning tamang timpla ka iyan da tabi. So daimang kita makakonclude na korupto, pinagkuan naman talagang minaburutwa palan iyan tatanems sa mga araw ka na konkreting, ang mga araw ka na diferensya. Now, pag may minabutwang araw kaan, comes now ining engineering intervention. Kaya nga nasa irarong pa iyan kan warranty period na ang masagot kaan yung kontraktor without cost sa gobyerno. Kaya nga baga, sabi ni Engineer Mer, bako man ngaya iyan tituyo, ta kung tutuyuhon ngaya, nasala ang mixklada kan siminto, sugabos ngayang kalabaan kan tinampo, araw ko to anak yan, mabakbak bago tatanems. Mabakbak ngayon, mabakbak kung tinuyo. Now, nakakapira man sa nabagang porsyon, igwang porsyon digdi, igwang man duman sa inut-inutan, so gustong sabihon, dahil maning intent talagang sa putihon ito. Kung sa putihon, gabus iyan tabi tatanems, mabaklas, mabakbak. Ang sabi ni Engineer Mer, sarong civil engineer, talagang ngayon nakakaarog ang paminsan because paminsan igwaning na-overlook duman sa mixklada. Na ang mga portion nga niyan, mga 2 or 3 meters, 5 meters, na mga arog maning kakan,
pag nahiling ngayang araw ka na may diferensya, duman na malaog ito nga ning warranty period. Kaya ang cycle na araw ka na power storya, man giraren explanation ka ang tabi. Ipapahirahay iyan duman sa contractor because nasa eraron pa kan warranty period. And it does not necessarily mean na sinaputi iyan. Ta kung sinaputi, so kalabaan kunta na kinudal-kudal, taday pwedeng paagihan. Now, ining warranty period, iyon ang sutitao na kurihiran kan mga inhenyero, taday man baganing perpektong proyekto, kurihiran iyan at no cost to the government. Day maning magigibong harm patabi, day pa maning injury that will be cost sa gobyerno, sasaguton pa iyan kan kontraktor. Bako, iyan tabian ko ang kaan, the long and short of it. Kung mga 2 metro nasa wrong section, then sa inutunitan, igwa naman, day man iyan na, apparently bako iyan na talagang tinuyong pinabaruga o inampaw, Gabos iyan, bako sa nadigdi sa tuya, sa ibang mga lugar, minaaparisir man niya na scaling tapaminsan medyo ang termino ni Engineer Merly Gaspi, sarong civil engineer, paminsan medyo na-overlook so tamang kumbaga kombinasyon. And dahil man nga nangahulugan na gabos iyan nga sala so kombinasyon ta may mga maray baga. So mayoriya maray na may nagkakapera lang na minoriya. Na di ito na porsyon ikumpara mo duman sa kadakulaan kan project na pinag-implementar tabi. And that is where the period of sabi na nga ni warranty is being availed of. Pinagkukuhuriran yan. Kaya iyan ngunyan, ang yaon yan na pinagtatapalan da ito tabi, araman iyan kan mga engineer kung anong gigibuhon na intervention iyan. Narumduman ko kayo si Engineer Mer, may tinaram na may posibilidad talaga ngayon na tapalan sanaan. Tayo manin mga klase yan, so parang kung ano sa ng engineering intervention, susugduman sa scaling na nangyayari. Or pwede nga yang batakon giraran iyan, depende naman sa assessment kan mga civil engineer. So, diyan kita minapasumitir sa indang expertise. Tabako makita mga kunyan, mga civil engineer. All we have to do is, iyon na nga niyan, so iba, minakurong tulos, issue na naman ngayon. Bako tatane. Ay, nago. Anong advice mo tatanems? O sige, ipasok muna natin si Angel na Mustaza. Angel, thanks for waiting, Tabi. Please go ahead, man. Yes, maray na pagkahapon, Sir Pio. Maray na pagkahapon po sa tuya mga paraan tabay. Bako papinal ang tourism tagline kan Legazpi City. Ini Sir Pio ang pahayag ni Alcalde Hisham Ismail matapos ito Sir Pio na ma-publish sa tuyang official Facebook page as in ma-report ko sa imo itong pagdangugma nagigibuhon kan Committee on Tourism kan Sanggunian Panglungsod ka Legazpi. Manungod ini Sir Pio duman sa proposed tagline kan Legazpi City na Legazpi na ugma spreading smile in every way. Ito pala Sir Pio na tagline na ito hali sa City Tourism Office as in bilang ang opisina ito nasa erarom ka na opisina kan alkalde ipigtawan naman ko na Sir Pio ni na pagkakataon man Tourism Office na makabilog man ani na estratehiya tangani ngayang mas mapamigbid Legazpi City alaga dahil nga duman Sir Pio sa mga clamor man, mga negatibong komento as in positibo man na komento. Ang sabi kan alkalde bako pa ini Sir Pio ang penal na tagline kan syudad as in kan nagkahuron sinda ni alkalde ni konsehal Alan Ranyola bilang iyo man Sir Pio bagaan chairman kan Committee on Tourism kan nakalisa sa man na Sir Pio nagkahuron duwa sinabi ka na alkalde na parehas ito sa indang ideya na ang pagbilog ni sarong tagline kan syudad gigibuhon Sir Pio sa paaginin sarong kompetisyon itong may involvement ng gadaan mga Legazpeño partikular na komunidad lalo na tangay Sir Pio dakulang bagay ngayaan epekto ngaya kaini sa ekonomiya ngayakan sa tuyang syudad lalo na ngayataan na turismo kan Legazpi City ang figurunan na iyo ang main source kan empleo at the same time itong income generating. Yan. Iya baga paano, Angel, siyempre ito ilinataw ito kan alkalde kung makonsiderar. Pwede baga ko na nga na with the vast power kan sarong alkalde o si Simon na chief executive
pwede baga ko na siyang mag-dekreto presidensyal kumbaga. Apo, Oo. siya naan magpaluwas ng orden. Na Siya na, iyon na ini. Pero di yan pinagibo kan alkalde. Tanata, itong sa pagpaluwas kan alkalde, the logic behind is, kuwaon talaga, su ideya kan tawo. Sabi nga ni Duman Sir Pio, Oh. kanakahuron ko sa opisina kan alkalde. It means ngaya, despite ngaya ka itong mga komento ngayang ito, ibig sabihin ngaya, ang tawo, concerned duman sa magiging image at the same time sa tourism tagline ng Legazpi City. Kumbaga, ito ngayaan mahihiling ta ngayang positibo ngayang resulta kung saan ngaya kay puwan talaga ngayang pagturukawan as in magkadarang ngayon dahil ngaya ta dakol ngayaan concern sa tourism tagline ng Legazpi. Yan, dahil man nangangahulugan na titirahon mo na naman sa alkalde. Ano man ngayon? Sala. Apo. Pinaglataw yan, purposedly, iyo man so ideya kan alkalde. Pero dahil sa nagtaram na iyon na ning masusunod. Yes Kung po. tutuuson, pwede nga na isang mag-direktiba mananggad. Bako. Oo. Yan. And saro pang bagay, mismo nga ni bagang si City Councilor Alan Ranyola, iba man ang gusto bagang tagline. Oo, ang Oh. late nga ni, sabi naman kan sarong nakauron ko, ang tagline nga ni, see you later. Iyo kaya yan so pagsabot lang bako itong sa mga kaya ang Pilipinas maribok. Kaya ang gigibuo na sa Sir Pio, nagkahuron si Alcalde Hisham, as in si Konsehala Alan Ranyola na ipagi na ngayon sa kompetisyon Yan. and bilang gratifikasyon man ngayon duman sa matitibay na Yan. kaisipan as in mga konsepto kan Legazpi. Siyempre, in reward, matao man in insentibo. Dahil pa ka sa Sir Pio na pipanalisar, pigahalat ko pa su schedule dahil ang pigahalat pa man sa pagipag-uron ko kaso bago kay Konsehala Ranyola. Pigahagad ni pa po Sir Pio itong referral man kan Office of the Vice Mayor. Oras ngayang tao na nga ito sa kuyang komitiba, i-schedule ko ngaya bilang urgent answering ngaya kaya na bagay. It will be open for competition na officialmente. Yes po Sir Pio, base Oo. man yan sa statement kan Hepe Ejecutivo kan Legazpi City. So who will determine kung ari nang gagamiton? Opo Sir Pio. Yan ang haputunta pa. Yes po. Oo, kung mga eksperto man siguro in their field of experience manungod sa paggibo ng mga tagline, ano? Apo. Ta sigurado pag may nanggana, igwa na naman. Ano man ganyan na Kaya naman. Yung mga Apo. pakihurun ta. Yes Kaya kita po. nasa demokrasya, pag arog kaan, we submit to the will. Oo, Ano? tapos ang iba naman nga cancer PU, pag hinagada ng Oo. entries, wala man kita tao, tapos pag may nagluwas na, ito naman so i-criticize. Yan. Tapos pag dai gusto, nagad ay ano naman. Nangugundo kami sa sige. PU, ang kasimbagan kan alkalde. Sige. Okay. Actually, dahil po yan na-approve. I do not know kung saan po hali yan na slogan na yan. It will still be approved by the Sangguniang and maabot pa po yan sa bagay po sa deliberation. And with the committee chairman ng tourism, tabi, Councilor Alan, kami nag-ulay-ulay na nakaging simana na mas magayon po na hali po sa tao ang slogan na yan. And that is why magpapakompetition pa kita. And kami from the ideas of different people na gusto mag-join. And matao po kita incentive or cash prize naman po sa may pinakamagayon na slogan na approve man ng community. Yan. So, yan po Sir Pio. Sige. So, yan po Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas, Angel Mostaza, DCGB News. Salamat Tabi Angel sa istorya hali dyan sa luwas. Tatanems, anong advice? O nako, pading alay, pading Jomar, may utang kita tanem sa lakamu dyan. Oras Pilipinas, 4:41. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduan. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Sige, kumusta ang linya tabi? Tata Nems, ni Pading Al, Pading Jomar, Buda ni Joshua. Okay ba yung tatlo? Bago kita maglaog, test mic. Hello, sound check. Yan, sound check A, B, Z. Sige, okay ang linya. May go signal kita kay Tata Nems. Kumpadreng Al, thanks for waiting man tabi. Maray na hapon. Salamat, Pade. Maray na hapon. Dakulpaan adik sa Legazpi. Naday nadadara sa Malinaw Treatment and Rehabilitation Center. Iyan ang pagtubod ni Dr. Colbert Alec Hiligo na pamayokan na Malinaw Treatment and Rehab Center. Kaya naghampang siya ngunyan sa Liga kan mga kapitan, Liga General Assembly, ngunyan na hapon na ongoing pangunyan digdi sa Sanggunian na Panglonsod Session Hall. Sigon kay Dr. Eliego, parte ni kan kampanya ninda sa Malinaw Treatment and Rehab Center sa mga local government unit and sa Roan Legazpi sa paborito niyang lugar dahil hali man siya ligdi. Naging haloy na panahon na naging city health officer. Sabi niya, digdi sa Legazpi, igwasindan nin 51 ng pasyente. Ali yan sa iba-ibang lugar, barangay, kan Legazpi, and mamundo para sa mga taga-barangay Bitano na sindaan top notcher. Naku. Sa mga drug victims na dinara o pigdara dyan sa Malinaw Rehab Treatment and Rehab Center. Yaon si Kapitan Pacardo kan sa tiripunaan?
Ginuday ko na hilig si Kapitan. Oo, takuan taning reaksyon ka si Kapitan. Oh, difficile yan. Dakol, sabi ni Dr. Iligo, tapnatsiran bitano Jesus Maria. Kung ano ito, ginaranan sa Sige. Baka kaya so ibang barangay, abo sila darahon. Dahil sa napigdadara. At di subitano, luminang tanda talagang dinararaduman sa may problema. Yan. Tama yan. Doang bagay managadaan. Pwedeng talagang mas maray na araw ka na linantad na or igwa maning ni ibang barangay. Although we are not sure, we are not accusing baka igwa dahil lang pigdadara. Iyo nga kaya nga yun, purpose ko niya ni Dr. Iliego, kaya nagampang siya sa mga kapitan na presente ko niyan. Kulang-kulang 40 na kapitan out of 70 barangay saan present ko niyan. And nangapudan siya na kunigwa yan sa barangay ninda na mga siring kay ni ay magduwa-duwang darahon duman sa Malinaw. And base sa record, kadaklan kan mga dinararana duman, mga drug surrenderies ini. Saan na panahon ni Pangulong Digong. Kaya ngunyan, digdi sa monitoring sa Legazpi kan mga otoridad, talagang dakulpaman ang drug user. Kaya nga ni aktibo ang kampanya ngunyan kan gobyerno. And ngunyan nga ni, at least nakikipagtabangan ngunyan si Dr. Iliego sa sayang kamautan na sa mga taga-Legazpi na yaon dyan, nagkakaproblema ng pamilya, nagkakaproblema ng barangay. Kay puan sa naman, ang advice niya, koordinasyon kan pamilya sa barangay official lalo sa kapitan, na madalian na proseso ka yan. Inako niya na may bayan man palan ba din, duman sa, although na kompleto pasilidad na Malinaw Treatment and Rehab Center, may mga aliglado na ang istaran ninda duman, pero magbabayan man giraray para sa pagkaon, napapaduman man sa nada sa pagkaon kan mga pasyente. Pero ngayon depende man sa kapasidad kan pamilya o talagang tios, dahil man kita ngayang maginibot, tatabangan na sa kan gobyerno. Pero so igwa man sa ng kapasidad ng pamilya, pigagadan man kilit na bayad bilang konsumo kan sa indang pasyente na nadarahon duman sa Malinaw Treatment and Rehab Center. Liyuta, an ibabagakaan managad sa mga may makaya, pigbibisitaan dyan, oral daw igong pigdadarang pagkaon. So, dahil man kaya, papaano yan? Pagtarabang-tabangan na sa naman. Ang importante nga madara duman. Tanganing, kung ano man na status ka yan, kung moderate, severe, ang delikado ngayon, severe kung minsan nga nagiging violent na. Pag dahil na nga kaya sa Malinaw, darahon na duman sa kanlan, sa pili. Duman naman sila magjaraming. Pero digdi, so kaya pa man, baka pa man violente. Ano ba ka, nakikioron sa, hindi man natiran ni Doktor. Personal ko yung naraman sa may experience man dyan na ano ba daan na nakikioron sa baso. Tapos so tansan baga, pag nagkakailing kitansan, iyo gigibong tabo, nagkakalig ko sa baso. Ligo nga tayo pare. Pika kahoron sunamok. Yeah. Ano kaya? Experience ka na. Karotan barkada ng istorya kaya. Kaya, ang importante, ang kampanya ni Dr. Iliego sa mga kapitan, sa mga pamilya, lalo sa Legazpi, dahil magduwa-duwa. Darahon yan duman sa Malinaw Treatment and Rehab Center iyan sa indang asikasuhon. Roger. Yan pa na informasyon na naidigdi sa Liga Assembly Meeting. Live, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre Al. Makakwanta lamang si Kapitan Pacardo, So, ano ang sistema kaan managad? Narangaranan sa iyang barangay, dakol da bagang pinagda-drug rehab coming from Barangay Bitano. Paano yan? What's happening, ha? Pading Jomar, maray na hapon man tabi. Go ahead po. Salamat Pading Pio sa Lagdag na Bareta. Dahil na kasabay itong mga evacuees na mga paraoma o para tanom sa loob kan 6 km danger zone sa mga tatawan kan emergency funds transfer sa aga na 10,230 pesos. Ini ang paglilinaw sa DCGB News ni Madam Jennifer Mayo, ang CSWDO kan Tabaco City. Sinabi ni Mayo na ang tatawan
kaitong so 10,230 pesos na payout sa aga so mga paraoma na dai pa naka-receive kaitong so 2,000 so 10,230 pesos man kan mga nakalihis na aldaw na ipigtao sa gabos na mga evacuees. Gustong sabihin pag evacuees ka so pig umamo so pigtatanuman mo yaon sa loob kan 6 kilometer danger zone dai ka natatawan tanatawang ka na. Yan. Kung evacuate ka pala na paraoma ka na igwa kang pig o lalati duman sa laog kan 6 kilometer permanent danger zone na nasa laog man kan territory kan tabako natawang ka na kan 10,000 na yan dai ka na makakaresibingon niya sa aga. Dai na. Tama. Ang sabi sa tuyangon niya ni Madam Mayo ang tatawan ta so paraoma na nag-uuma dyan sa 6 kilometer danger zone na bakong evacuees gustong sabihin na nag-i-restart sa ibang lugar pero yaon dyan ang umahan. Correct. Tan naapektaran so sa indang pananom. Yes. Kaya sinda tatawan. Tama man. Huli kayo ni sinabi ni Mayo na sa aga digdi sa syudad kan Tabaco abot sa 398 an ipapaapon ninda na mga paraoma sa laog kan 6 kilometer danger zone na bakong evacuee. Kaya dahil magalas kung may mahiling sinda na igwang taga mainland, taga sentro, pero ma-receive kan 10,230. Ang rason, ang hanap buhay niya, huto naman sa 6 kilometer danger zone. Yes, tama. Sa iyang pigsa sabi na ining 398 iyusa na ini sudigdi sa nasa laog kan syudad kan Tabaco alagad kasabay man natatawan itong mga nasa malilipot na nasa laog man kan 6 kilometer danger zone ang sa indang hanap buhay na bakong evacuees pati naman so sa ibang lugar sa bilog na probinsya kan Albay. Alagad susug sa iya ang payout kan mga ini yaon man duman kanya-kanyang mga lugar. Ang sikasuon lang digdi man kan Tabaco so mga nag-uroma digdi sa laog kang teritoryo kan syudad kan Tabaco. Na taga Tabaco. Roger Ronda. Okay. Taga Tabaco. Ang breakdown kan 398 kada lang kay digdi taga Barangay Buwang. Sa boundary bagay ni Pading Piyo kang Ligaw and Tabaco. So may crossing bagay ni Pasiring duman sa Mayon Skyline Park. Roger. 224 ang mga ang taga Barangay Buwang, taga Barangay Buyan 61, igwang taga Barangay Marirok 49, Barangay Usong 38. Tapos kadaklan man sa 2 tulo. So mga kadaklan ano na yan digdi ang residensya sa mainland kat Tabaco. Roger, kopya. Very Yang good. report, Jomar Bien, DCGV. Salamat kumpadreng Jomar sa paglilinaw na iyan. Hala dyan sa Tabaco City. Para dumampo sa mga paraoma na ma-receive ng 10,000 mahigit de pesos, ha? Kumusta ang linya ni Joshua? Joshua, maray na hapon. Go ahead, man. Yes, maray na hapon, Sir Tio. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa ragdag niya tong bareta hahagadon ni Mayor Victor Terete ang tabang asin suporta kan mga miyembros kan sangguni ang bayan para marealisar ang plano kan lokal na gobyerno na magbakal, Sir Tio, nin daga kayo ang paglilipatan asin pagtatanuman kan mga paraoma na yaon sa paanan kan Bulkan Mayon. Nagbutwa ang planong inita di Serpio matapos ang nangyaring paraclastic density current o kaya TDC o sa local term midbid na uson kan Bulkan Mayon kan nakaaging Mayo 2, 2026 na talagang puminadapa sa sektor kan agrikultura digdi Serpio sa munisipyo kan Daraga Albay dahilan ta naapektaran man sa mga pananom asin nawaran na hanap buhay itong mga paraoma na nagatanom sa laog kan 6 kilometer permanent danger zone. Kung kaya tangani day maputulanin na hanap buhay gustong ilipat kan na alkalde ang lugar kung saan sinda makapagtanom na harayo na sa peligro kan na Bulkan Mayon. Ang plano tadi Serpio magbakal nin daga sa mga barangay digdi sa southern area kan Legazpi kung saan ang initial na plano dahil masobra sa 5 hektarya ang planong bakalon.
kan lokal na gobyerno. Kundi sigon kay Mayor Victor Perete sa pakipaghuron kan DCGB News kasabagong aga katapos kan flag ceremony. Sigon saya de man ini siyempre marirealisar kung magtatao nin autorisasyon ang sangguniang bayan. Iyo. Kung kaya sigon sa iya bilang parte kan mga proseso para marealisar ang plano, iyo ang makipaghuron siya asin hagadon ang suporta kan mga miyembro sa sangguniang bayan tangani ng maglaugman ang Aldao Serpillo na talagang bawal na totalmente ang paglaog sa 6 kilometer permanent danger zone. Pati na kan mga paraoma, at least igusindalin malilipatan na dahil man naputol ang sa indang pagkabuhay. So ang mabakalon is farmland. Farmland tabi Serpillo and siguro nga ni sa iya, siyempre nga dahil man makakaarog kan sustansya kan daga dyan sa may paanan kan Bulkan Mayon, kaya kumbaga pag nag-inspection Serpillo, may kaibahan ng mga parauma para sinda mismo ang maghiling kung pwedeng tanuman ang babakalon na daga, buda mahagad man nin intervention buda tabang sa Department of Agriculture. That's good. Hihilingon ang soil quality. Kung anong pwedeng itanom dyan na pwedeng mapagkuhaan ng hanap buhay akan mga parauma. Oh, very good. Sige. Pero digdi sa Ligaspi mabakal nin lote. Sa southern part Candaraga, Serpillo. Southern part Candaraga. Sige. Pwedeng di sa may Piñatran siya or kung sa inda Serpillo yung may maray na daga, pwedeng tanawan. And maadaptar na sana sa mga paraoma sa kung anong klaseng pwedeng itanom duman, bako nagayod pareho kan suyaon diyan sa sa pamitisan kan Bulkan Mayon na nabubuhay por sobre sa soil quality diyan. Pwedeng iba na. Sige. Mura, super ako mo na Serpillo, kasarabay pag nag-inspection para at least araman ba ganin dadaa kung ano ang mga dapat itanong, mura sukalidad kan daga. Yan ang dapat. Sige. So yan tabi Serpillo ang nagdag niya itong istorya, Josh Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya and salamat man ka sa pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.